Hello and have a good evening. This is gonna be a little tutorial about instrumental or beat restoration or any audio source restoration. Well, not really, but I'll give some inspiration or tips or what I would do away. And it's also gonna be a vocal mixing tutorial and also a mastering tutorial. So this is like three things combined in one, though it's not really mixing because I don't have the instrumental as laid out as audio tracks separately. So I can't really teach you mixing with this track, but what I can teach you is like beat restoration and also some here rather simple vocal processing, and also how I like to master, at least sometimes. So let's get it started. We have here a hip-hop track from an artist called Pitt, and this name is called, this song is called Rockstar, and of course he gave me permission to do this tutorial video, and the song will also probably have been released by them. And yeah, I'd say, how about we listen for now just to the rough, because that's where I started. I have it still here. I always copy my rough for me because it's important to compare what's making the track worse, better, not only to the original but actually each step of the way when you're mixing or editing, whatever. So I'd say let's start this track, and then we'll see how it sounds for now. Ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hack. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin eine Maschine. Ich bin Tag und Nacht am Machen, Tag und Nacht am Schaffen, Tag und Nacht am Basteln. Dreh den Tag in die Nacht rein und bin. So this is some German hip-hop, and yeah, that was the original track as it was given to me, like the instrumental and some vocals put on. Not really done very much. And here is my final version, which the artist was really fine with. And let's just hear that. So here is my mix and master with the beat restoration of this track. I hope you like it, and if you like it you may watch further so you can see how I did it and what I thought. This was pretty recent, so I'll just explain what I thought with every step of what I did, how I started, and yeah, I hope you have fun. Ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hack. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine.
Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin eine Maschine. Ich bin Tag und Nacht am Machen, Tag und Nacht am Schaffen, Tag und Nacht am Basteln. Dreh den Tag in die Nacht rein und bin am Hasseln. Kille jeden Beat und jeden Bass und nebenbei fehlerfrei regeln ein. Ich mach was mir passt, bin in meinem Film, bin in meinem Grind. Bitte wie ich will, mach was die Kasse platzt. Amateure machen Spaß, ein Sound, Sturmmaske über und ich reiß die Kasse auf. Amateure schieben Film und so, komm ins Studio und du wirst gegrillt und so. Mein Ziel sind die wilden Hills von Haus, dein Ziel ist zu chillen auf Pillen und Koks. Mein Ziel ist die Daydate und Breitling, ein Sweet mit nem Playmat auf 3 Gin, S-Klass und Champagner im Sektglas. Weg da, werde cool wie ne Vespa, stapel die Kohle und jage Millionen und will einen Benz, einen Weiß und einen Pechschwarz. Vatikan und ab geht's durch die Wand, mein Freund wie Taliban aus Kobane, zeig ich, dass es jetzt anders läuft. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, also geh aus dem Weg. Shit, ich hab mir damals schon gesagt, ich krieg Erfolg wie Drake. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. So, this was the track, and now I'm going to show you what I did to it. And we will probably take for the first review all of the mastering effects off for now, because I didn't have them at that time. And yeah, just listen to what everything did there. Ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro.
Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. The beat got a little bit, I don't know, all around smoother, compacter, but I don't know, maybe just because of that has more power. In the end, I just want to say to that, not all of these changes on the beats were made at the beginning. I think it was just until here, linear EQ, that's why I leave space also. So I remember what was Another Day, stuff like that. And I think after I had many of these tuned in, right here on the mastering side, I like to about, I think it was like that. Yeah, until I was at that stage, I didn't have the de-esser and the side equalization on the track. So maybe we're just gonna go back to the old stage and then look a little bit at the vocals, which I don't seem to have many things on right here because they felt okay to me for the moment when I heard them, even though they lacked a little bit of bliss and, you know what I mean, equalization, stuff like that. I decided that I'd do that on a bass. Yeah. And as you maybe have heard in the beginning section, I thought that maybe a pitch would be really nice for that part, and I'll just show you the pitch right quick. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein Motherfucking. Bitch, ich werd ein Motherfucking. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar, wenn es mit Verhandeln nicht klappt. Ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar, wenn es mit Verhandeln nicht klappt. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd Mein Hart, Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar, wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werd ein Rockstar. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro.
werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sack, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sack, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sack, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. So, what we had here was the biggest effect, in my opinion, came from the pitcher in the second part, where I just pulled the hook down 3 semitones. Yeah, 3 semitones, and that gives it this smoother. Going over to the next part, that sounds like this. This was probably a bit louder now because I have to mute my mic manually. That's a bit shit, so you hear also the feedback from my system a little bit bleeding into the mic, and that's why it's a little bit distorted when I play it while I talk. But anyways, the part from this. Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar. I mean, I hope you feel it. Let's hear it without the pitch shifter. Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar. I don't know, to me it lacks the whole energy from going from one part to the other. I don't know, it was just, I had these voices and I thought this typical super gritty hip-hop pitch down thing could be cool here. I hope you think so too. And here's the hook, where I just have a little bit of tape machine on it. I experimented with reverb, but didn't work out that well. I have just a little bit of quite drastic EQ at 220 Hz. Here quite strong, and at 20 kilohertz plus 7 dBs or something. It just gives the vocals the clarity. I think I also said nothing before where I played it, which is also good, so you can hear it yourself and just say, hey, this makes a little bit of that or of this. I hope you heard it brought quite much clarity with the proximity. I put it all in a, I don't know how to say it, like in a room but without a room reverb or some shit. And with the SPL attacker I gave it some funny thing, overall smoothness, even though the attack is put up so high. Yeah, I think it was like that. Let's hear it myself. Yeah, I don't know, it almost acts like compression, how I hear it. The SPL attacker. I'm not sure where I used it. I just thought, hey, I already have a compressor and stuff on it, so why not try this out? Worked well. Here's the equalizer. It's just gives it some wideness because I nailed it, the vocals so much in with the proximity. I still needed that it's coming from next to the boxes or the monitoring system feel. So I created that actually with an equalizer, just boosting a bit at around 200. Just beware that your mix does not get muddy and stuff like that. And in the end there's just some tube
tube saturation going on, and revival, which is a really nice mixture of analog chains or something by Slate Digitals, which adds quite much harmonic content. And because of all of that, everything became, in the perception loudness, quite much louder, so I turned it down so it matched the original about. But that's not always necessary. Sometimes the louder one, feel like, whoa, this is way better than, I don't know, keep it until you say the other day, hey, vocal is a bit too loud, then you put it down again or something. I'd do it like that, because sometimes you just put the vocal not loud enough in or something, or it's not coming through, and then later you see like, yeah, it's nice that loud, but it's too loud. Maybe I need to lower it a bit, but then it's not coming through again. Then you know you made a mistake, or not a mistake, that's bad to say. You yeah, you didn't work it out well enough so the vocal comes through. There's always a way. So yeah, I felt like the vocals were too loud, so I had to put them down a little bit. Let's see. Ich hab's gesagt, Bro, war zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Arm. As you probably hear, these are already a little bit louder than the original, so good that I turned them a little bit down. Otherwise they would have been even more loud, and that would have been too much for my taste. Oh, and I forgot the console 1, sorry about that, which is an external channel strip controller, basically, with different sound emulations in it. It has a shaper, an equalizer, a compressor, and low-cut filters that can be assigned to the compressor, driving section, which is basically the free saturation knob by Softube. At least I think so. It kind of sounds like it. Well, not really. It's more versatile, but if you keep the character at its basic setting, then I feel like it's exactly the saturation knob. But whatsoever, this is the console 1. Let me go right to... Oh, okay. I don't... Why is it going through the console 1? Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol... Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Arm. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Arm. Bitch, ich werd ein... Okay, I don't know, it seems like I didn't do anything on it, which is weird, but it is as it is. Here's a little bitty cue. Okay. Cool. So the vocals were, I think, already a little bit limited by the artist or something, but I think it sounds fine for that type of music and song, which needs to be quite aggressive. And let's see quite fast what's going on here. Not very much, as you see. Panned middle, panned hard right, panned middle. Okay, so this is panned middle and right. Ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werd ein Popstar, wenn es... Okay, yeah, that one, which is called Links here in German, was already sounding quite
on the left side, and so I just didn't panic. That's why it looks so strange, like two in the middle and one right, but it sounds like from all sides. So that's that. Did nothing special, but pan it good out and have it balanced nicely, so it has this movement while you listen to it. Let's listen to it in solo and in context. Ich werde ein Rockstar, ich werde ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werde ein Rockstar, ich werde ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Mir mein Platz. Ich werde ein Rockstar, ich werde ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werde ein Rockstar, ich werde ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt. And yeah, here's a little bit of bridge for this section, but I will not go into that. And as you see, I typically just EQ, compress a little bit, put the volumes right, put the pans right. And now we're coming to the verse. This has, funny thing, quite much of processing on it, because I don't know, the hook, the way that it sounded like this lush, and I liked it. So I didn't feel like I have to change much, which I really didn't too much. I mean, it's mostly the original, just again here, the vocals balanced good, as good as possible, not even too much panning, and this pitch shifter effect, which is quite strong on itself. And over here also not much as well, because it was really round as it was. I mean, I have here a little bit of harmonic enhancing and a little bit of taking out some high and a little bit of some more equalization, which is actually just not really doing much, more of a coloring effect again. By just the circuit emulation of the softwood one equalizer. Yeah. And what do we have over here? Here suddenly we have 1,000 plugins, and let's just listen in, and I will show you what each plugin does. Nicht klappt, dann mit der Shotgun. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin eine Maschine. Ich bin Tag und Nacht am Machen, Tag und Nacht am Schaffen, Tag und Nacht am Basteln. Dreh den Tag in die Nacht rein und bin am Hasseln. Kille jeden Beat und jeden Pass und nebenbei fehlerfrei regeln ein. Ich mach was mir passt, bin in meinem Film, bin in meinem Grind, bitte wie ich will, mach was die Kasse platzt. Aber sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Now I have shown you these vocals. You can listen to each plugin, what it changes. Maybe in context, because I did that in context. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin einem. This is the channel strip, console 1. Let's listen to everything. Ich bin eine Maschine, ich bin Tag und Nacht am Machen. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht. Sie können mich nicht. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine. Sie können mich nicht stoppen, so.
Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin eine Maschine. Ich bin Tag und Nacht am Machen, Tag und Nacht am Schaffen, Tag und Nacht am Basteln. Dreh den Tag in die Nacht rein und bin am Hasseln. Kille jeden Beat und jeden Pass und nebenbei fehlerfrei Regeln ein, ich mach. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin eine Maschine. Ich bin Tag und Nacht am Machen, Tag und Nacht am Schaffen, Tag und Nacht am Basteln. Dreh den Tag in die Nacht rein und bin am Hasseln. Kille jeden Beat und jeden Pass und nebenbei fehlerfrei Regeln ein, ich mach was mir passt. Bin in meinem Film, bin in meinem Grind, bitte wie ich will, mach was die Kasse platzt. Amateure machen Spaß, die Soundstrom, Maske über und ich reiß die Kasse auf. Amateure schieben Film und so, komm nur ins Studio und du wirst gegrillt und so. Mein Ziel sind die wilden Hills vom Haus. Dein Ziel ist zu chillen auf Pillen und Koks. Mein Ziel ist die Date und Breitling. Ein Sweet mit nem Playmat auf 3 Gin. S-Class und Champagner im Sektglas. Weg da werd ich cool wie ne Vespa. Stapel die Kohle und jage Millionen und will einen Benz, einen Weiß und einen Pechschwarz. Radikal und ab geht's durch die Wand, mein Freund wie Taliban aus Kubanen. Zeig ich, dass es jetzt anders läuft. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, also geh aus dem Weg. Shit, ich hab mir damals schon gesagt, ich krieg Erfolg wie Drake. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin eine Maschine. Ich bin Tag und Nacht am Machen, Tag und Nacht am Schaffen, Tag. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin eine Maschine. That was nearly, I think, all of the effects without the mastering on it. Here we have something that is not relevant. This was just because there was an accent on some Zs that the artist didn't like too much, so I Z'd my Zs in and affected them so they fit his ones. This one is just some backups. This one as well. The backups I felt like didn't need really anything to them because, well, listen yourself. They just filled in nicely with the original vocal because they're doublers, not only backups. Sie können mich nicht stoppen, so wie eine Lawine. Nein, sie können mich nicht stoppen, ich bin eine Maschine. Ich bin Tag und Nacht am Machen. I don't know, and also because I had those two together, I mixed this one, so this felt right. So I didn't feel the need to change anything. That one, except for these little ones, where I cut below end. So the end comes nice, and this also fits really this track, point in the track. Damals schon gesagt, ich krieg Erfolg wie Drake. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star. So the pitch on the hook that is 3 semitones down is more accentuated. Also this hook has it, just with way less mix on it. And yeah, now comes the real deal. We had now the kind of vocal mixing part, and now we're coming indirectly to the final step of the beat restoration. Let's just listen to the track without the raw thing. Bitch, ich werd
werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sack, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar. Well, as you can probably hear, this changes quite much of the low-end energy that this track has. So, which was a little mistake by me, sorry. I should have shown you this also in the beginning, but the funny thing is, I came up with this quite in the end. Because, I don't know, I had the beat, I had the vocals, everything, mostly everything sounded very okay to me. And then, I don't know, I noticed that the low end is just not right. So I did very much on this one. I copied this track over to another one, put all the automation off and stuff like that. Automation I'll show you later also. And then I wanted to grab the low end of this beat. So I took a linear phase EQ so it doesn't get any phase issues with the original. Probably, hopefully. I don't know if I don't think that all sound the same, but yeah. I just took the stock Logic one and I filtered out the bottom. Let's maybe just listen to the track in solo for a second. So, this sounds very dirty, very gnarly, very, I don't know, but it fits the overall, it gives the low end some kind of movement, which is also why it is that gnarly, because it needs to be hearable on smaller speakers as well, and yeah, that's also why it is so gnarly. I mean, I mix it in context, and I also look for a good sound on small speakers, so I try to enhance or get more of the pressure and the tone and everything from the low end, actually out of the, I don't know, nearly mid-range or something. Even though this looks pretty harsh, there are still higher frequencies in there, like between 500, 2K or something. Or even higher. At least that's how I hear the track in solo. A little bit. Well, actually the equalizer says no, but I have no idea. Maybe let's put a little imaging. No. Put it under monitoring, no. Specialized. Stupid. What's this shit? Metering, sorry. Multimeter. Okay. I don't know what the console one says there, or maybe the other plugins afterwards did something, but as you see, there is something above. Or way above, let's say 200, 500 hertz. And quite much also. So this is the harmonic enhancement I made to this thing, and I'll put some plugins off so we will be able to hear the changes. Oh, this is also really low, I don't know, in volume. Then a little tape machine on it to give it some roar. As you hear it.
So I'm transforming most of the low end into high end there. So that's probably what has been giving me the frequencies up to 3K or something. Oh yeah, then a little Haas effect, because I like it. Check it in mono, don't forget. And also to get it out of the way of the original low end, and just give it this around it. Then we have very nice compressor UBK1. This just gives it, damn, the Haas effect was very made the audio very thin, so I had to thicken it up again, which is what I did with this. A little bit. And then there's a console 1 channel strip. Yeah, everything on, I don't know. Look the setting yourself, you can pause. If you want to know what I did, I think I moved it here quite much, as you see, and try to boost something here. Don't know if that did anything. Compressing, getting, putting quite much drive in. Yeah, and putting the volume down, so it's about level mesh or something probably. I don't know. I did this in context, so here's the stereo view. To give it, I really love this reverb. To give it some, like, not making it sound so cheap. It sounded kind of cheap because it lacked dimension, and so I got a reverb for that. And these one I had off, I think. These were just experiments that didn't work out, and I also have another tape machine on it in the end, which was really, really good for harmonic enhancement. So here. So yeah, that's for the instrumental. Let's hear just the instrumental. Oh, sorry. Okay, and with that, we will get to mastering. So we will get from what we have right now to... Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Oh, and now we are getting to the real deal, the mastering. What I usually do is I put
a tape machine on the master, especially if it's not really sounding full enough or something. I try different tape machines. Then I have a little multiband compressor, the C6, on it. Then by Slate Digital, the virtual bus compressors. These are really nice, especially also for only coloring the sound a little bit. You can just start playing with putting the power off on some of these here, and oops, here. So you can hear the difference of coloration each compressor does to the signal when you take it away. That's usually how I started. So I put it on. It sounds usually a little bit better, but not perfect better. So I switch some off, and then usually I see if one is doing something better or something. Then I start tweaking the parameters, so the compressors actually are doing something. Usually, really depends on the song if it beats it or not, because some songs are already so well dynamically that they typically only need limiting and maybe some coloration and fine-tuning. That limiting with plugins, at least I do that way, that go into the limiter. So I have the limiter, usually it's the third thing or something in the chain after first step after I make the beat and everything sound really good and I have no problem with it dynamically or something. Then I start maybe trying out some tape machines for some vibe if needed. And then I go into, well, if the track is not perfect, then I start compressing so it gets better and doing much of that. But sometimes it just needs a bit of coloration when everything's perfect, and yeah, I do that actually then after limiting. So I try to get the track to optimum, which I think I can hear, or I hear if something's up with the dynamics that's not good. So I fix dynamic problems and stuff that will cause the limiter to distort or shit. And then I already put the limiter in my I usually use this one, the FGX. And after that I also put the compressor on working, try it out. If it doesn't work, I put it off. Usually it works because it's very, very, very transparent, like nearly doing nothing to the signal. You can't do much wrong with it. And yeah, then I start, after I have these corrections until the VBC rack, for example, I put the limiter on, and then I start putting all those other plugins in. So the final thing, I mix into the limiter, basically. How a mixing engineer mixes. Sometimes I don't do that actually into a compressor. I don't like doing that because I don't really, but I have, as you see, a console emulation for crossfeed and stuff like that with the virtual VCC from Slate Digital. Virtual Console Collection, that's its name. So, well, let's hear maybe the difference from each plugin and leave the limiter on, and I'll just show you how I brought it probably from the mix to the master. So, and also be aware that some of these changes, especially the ones that came after the gaps, were made some time afterwards, and there was already a limiter on it. So I did some of this, it was fine to me first, then I put the limiter on it. I noticed, yeah, vocal might need some more funk and needs to be placed better, needs to have a different compression or nuancation, stuff like that. Yeah, so let's go to the stereo bus, deactivate all of this,
And, well, all of this. And let's just start with these. These were probably about the first and only changes I made for limiting or something. I'm not really sure about anymore. Just listen in. Ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lang. So, as you hear, this is just giving the whole beat this very expensive, I don't know, perception. You hear everything way more crystal, even though the image is quite smaller. I don't care, it will get bigger when it gets louder, and we can also enhance that with our own harmonics, which will not get in the way of the ones we have already, because I can be sure of that because I do it. And yeah, let's just look what happens with the next plugins. Oh, and what I wanted to note is also that this this cut and low end enhancement with the duplicate, like parallel, I don't know, processing is called just processing. It's just the parallel one with the bass cut out and processed very much so it fits nicely. This was all done when I had the limiter already on it. Most of these plugins on it, I think, until there and the limiter or something. Yeah. Okay, now let's really listen. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange. Ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werd ein Rockstar,
werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hand. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking. Ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hand. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar, wenn es mit Verhandeln nicht klappt. Ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hand. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar. Ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hand. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar, wenn es mit Verhandeln nicht klappt, damit der Bitch, ich werd ein motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Hand. Bitch, ich werd ein motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar. Ich werd ein Popstar, wenn es mit Verhandeln nicht klappt, damit der Schottiger. Ich werd ein Rockstar. Damit der Schottiger. Ich werd ein Rockstar. Ich werd ein Popstar.
Am Schaffen, Tag und Nacht am Basteln, dreh den Tag in die Nacht rein und bin am Hasseln, ja. Kippe jeden Beat und jeden Bass und nebenbei fehlerfrei regeln ein, ich mach was mir passt. Bin in meinem Film, bin in meinem Grind, bitte wie ich will, mach was die Kasse platzt. Amateure machen Spaß, ein Sound, Sturmmaske über und ich reiß die Kasse auf. Amateure schieben Film und so, kommen ins Studio und du wirst gegrillt und so. Mein Ziel sind die wilden Hills vom Haus, dein Ziel ist zu chillen auf Pillen und Koks. Mein Ziel ist die Daydate und Breitling, ein Sweet mit nem Playmat auf 3 Gin, S-Klass und Champagner im Sektglas. Weg da, werde cool wie ne Vespa, stapel die Kohle und jage Millionen und will einen Benz, einen Weiß und einen Pechschwarz. Radikal und ab geht's durch die Wand, mein Freund wie Taliban aus Kobane, zeig ich, dass es jetzt anders läuft. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, also geh aus dem Weg. Shit, ich hab mir damals schon gesagt, ich krieg Erfolg wie Drake. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Platz. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. Ich werd ein Rockstar, ich werd ein Popstar. Wenn es mit Verhandeln nicht klappt, dann mit der Shotgun. So, that's the final master, and the client was really satisfied with it, going from the first version to that, like from, give me a second, like from this. Ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein To that. Ich werd ein Motherfucking Star, ich hab's gesagt, Bro. War zu lange im Sarg, doch mache Worte zu Tat, Bro. Bitch, ich werd ein Motherfucking Star und hol mir meinen Hart. Yeah, well, excuse the crackles, by the way, which sometimes happen, I don't know why, I guess it's probably because of the QuickTime recording, whereby it just takes very much CPU power. Yeah, so that's about it. Oh, I forgot some things. Here are what I like to do, maybe just as a tip. If I have a good setting for something and I want to recall it, I just make a separate bus which has nothing on it, no audio, nothing. It must not even go into stereo. That would also be better, going to nothing. I had it to stereo. It's not really important. Well, and yeah, I save all my good settings so I can compare them and tweak further if I have a good one, because the plugins don't always give one that opportunity. Maybe just two with a comparison here in Logic or something. If I change the PC, then I can compare between the two, but that's not enough. So sometimes I save a new thing like this. I grab it, copy it over. But before I copy this state, because this gets saved, so you know how to do it in your DAW. And yeah, I have also, what I really forgot, quite much automation on this whole track. And it's not just that. Let's just quickly pass it through. Here's some beat volume automation for the part. Here are, well, not much automation, but a little bit on the vocal, on the hook, because, well, it's actually not that much. There's just some consonants or something that popped out heavily, and I did them separately for each hook because I don't know, I feel like the song progresses, so each hook should sound a little bit different.
just matching the feel, and these are very similar anyways. But I also could have copied them over, but I don't know. There in the end, there was just another feel, another how he should pronounce the consonant. So I did it by hand again. Here is just some more automation on volume. Here somehow as well. Yeah, I don't know. Maybe I just got too much into what I was. I don't know. I made maybe some bad tweaks and corrected them afterwards again. I'm not sure. But in the end, what you're hearing is what counts. So that's that. Some more volume automation. Here it gets more interesting. I have the inside 4 on the bridge, which is some harmonic enhancement on, which I don't want the other times because it produces some noise. That's why I have it automated. So it doesn't clutter up the track, only in the parts where the clutter up is nice, and because also the beat drops down, it's like here on the bridge. Yeah. Here it's important that we don't have the clutter. Well, I don't want to show it to you right now. So, but I'll do it. Maybe you can hear it with the speakers on. Dann machen Tag und Nacht am Schaffen, Tag und Nacht am Basteln, dreh den Tag in die Nacht rein und blöd am Hass. It's just a little bit clearer area. I noticed that I searched for the plugin that caused that. That was fun a little bit. Cost some time. Here's the verse. Here we have some automation also. The tube delay, which only gets used in the end part, so we get like a swoosh to the next hook or something like in the feel, which is not that much hearable but feelable. Maybe I close that plugin. Here. Fucking Style, so geh aus dem Weg, shit. Here. S-Class und Champagner im Sektglas, weg. Hear it without it. Fucking Style, so geh aus dem. With it. Fucking Style, so geh aus dem Weg. I don't know, it just gave it that fullness, that military, I don't know, vibe or something that we also have here. So it fit way better. So I tuned that in. I thought it was nice in the end, then I noticed it was not good at the beginning, so I just automated it quickly. I just recommend automation, very important, even though it's not fun. Not at all. But I mean, you do your track, you hear the balances, you rehear it, and then you notice, oh, here and there you can use some tweaking. There's something that suddenly clutters everything up. You're trying to search for the mistakes or something, or what's causing it. Let's not call it mistakes for the reasons, and then you eliminate them, and often that requires automation. So here we have volume automation only. Here we have, oh yeah, that's probably also what causes the crackles, because my processor is not fast enough to process it for also while mixing, but in the bounce it's fine. When I skip to the right before it, and then I let the processor some time to process what's coming, and then I play it, then I don't hear the crackles. So that's how I check it if there are any crackles. If I just play it and skip around like chick and just play, like here, zack, play, you hear a crackle. If I wait a little bit, then the crackle usually disappears, but not always. So yeah, you need a fast processor for music editing, and this one already is quite fast. Yeah, so that's that automation on that.
automation also here again on harmonic enhancement. Again, just for these bridges, like, yeah, went a little bit crazy. I just felt like here I needed a little bit of that, and I also automated that stuff in. Good. So I hope you liked this insight to a small project with including mastering, vocal mixing, and some beat restoration. And I'll try to get some more insights out if I have the permission from the artist from hopefully some future songs. If you're an artist, feel free to contact me through my page synaikido.com, synaikido.com, or just here, YouTube. And yeah, probably I'll do a little revision and things I want to say about editing for example, rappers, where you have a finished beat, you record it on it, and then you want to really make it sound good and master it loud and fine tonally. So I'll do a little tutorial just about that, because I think there are many people who are just by themselves picking an instrumental, starting out, don't know what to do, and want to have some tips what to think about when making the changes and stuff like that. So I'll make a little tutorial just about that, and which also fits the song and the mindset of tweaking the song and all songs that are just one beat. And yeah, at some point I will also make a tutorial, probably a real mixing tutorial with the instrumental, with the changes. This is gonna be way longer then. And yeah, I hope you liked it. See you probably in the next tutorial. Will take some time, and yeah, bye bye. Have a good time and have a good mixing. See you.